wowe nguma ndagusubiriramo nta kahise ku Burundi uzi ahubwo ni wowe utakazi ngo hame u Burundi n'umunani gusa cingira umukongomani umve ntibitangaje bivuze umuntu ava muri Somalia murasubiri nuko bitangura kuva Burundi bwikukira eka ndetse n'imbere yaho kahise kacu ntigahurizwa ko na bose no mu nyigisho za kahise ku Burundi zitangwa mu mashuri yisumbuye eka mbere na kaminuza amakuru yizewe ku biringo byinshi by'ubuzima bw'igihugu aragoye kuboneka harugwaruka gwahuriye hamwe ubuheruka kugira ruyage kuri ivyo bibazo bijanye na kahise kacu baratwigishije cyane kahise ko gushika kwikukira usanga umuntu mbere afise ivyo akaziko ugasanga nta kinini yagatwaye mugabo tugiye kuraba beshi mbe muri kahise twize hari igice cyavuga kuri kahise kinyuma y'ukwikukira cyangwa umwe wese azi kahise kumbure yabwiwe n'abavyeyi biwe cyangwa n'abagenzi biwe katarimwo ukuri gukwiye mu 65 bangenda ndumwe barishwe mu 72 harabaye ico bise ikiza abarundi ntibavuze ngo nikiza kubera ko batazi vyabaye mugabo nuko bagiye batinya kubivuga kubera ko kumbure ubutegetsi bwariho utashimye ko ivyo bintu bigenda biravugwa mu 72 twarenze turaja mu 88 aho hose ni ibintu bibi gusa vyagiye biraba mu 93 hoho ngira bamwe muri twebwe twari tumaze kubaho bimwe twarabibonye ariko naho nyene nta abantu ntibarose umwanya wo kubivuga kuko bamwe bari bahunze abandi batari bahunze bari ngaha ariko ntibashobora kuronka n'akanya ko kuririra babo ubu mu minsi niho biriko birazaho dushobora kuronka akanya nk'aka ko kubivuga nubwo bimeze uko wegereye ugwaruka gubu ukarubaza ivyo ruzi kuri kahise ku Burundi ruragerageza gutanga inyishu ku vyo ruzi none ivyo ruzi bwoba rubikura he hari ivyo nabwiye mu muryango hari ivyo namenye ku ishure hari n'ibindi nzoma mu bitabo canke kuri internet fatiye ku byo nabwiye nize mu ishure cyo baragerageza bakerekana ingene ibintu byagenze ingene amakosa yabaye bakavuga ati umugwi kanaka wakoze ibi abahutu bakavuga ati abahutu barakoze amakosa yanaya muri kino gihe abatutsi barakoze amakosa yanaya muri kino gihe aho mfitiye amakenga ni muhira muhira nkaje nifatirwa karorero bambwiye bya kahise banyereka yuko abafise amakosa araho tudasangiye ubwoko ntibigera banyereka neza ubwoko bwanje ndimwo bambwiye amakosa bakoze muri kahise aho ari mugangiye ku ishuri bakatubwira bati ubwoko bwawe aha garanyeye nta nibaza none mozo dosangiye ubwoko nabo babwira yuko ubwoko bwanje ariko bwakoze amahano muri kahise konyene jewe bimwe nabimenye ku byo bambariye ibindi ku byo nasomye mu bitabo no ku mbuga ngurukana bumenyi aho rero ku bitabo usanga ari benshi bandika ko nko ku kintu mugabo ugasanga babivuga gutandukanye no kuvuga wowe uri umusomyi ni wowe uraba bijya bambarira canke nabigasoma canke n'ivyo mbayemwo ni gikimpa agaciro kinininya twihweje neza ibiheje gushikizwa n'ubwo gwaruka turumva neza ko inzira vyaciyemo kugira ruronke amakuru ruzi kuvyerekeye kahise zitandukanye ivyo biruko mu gihe tuzi ko iyo habaye kutabona kumwe ivyerekeye kahise biheza bigatera amadidani bigashobora mbere no kugira izindi ngaruka mbi kuva kera tuzi ibice vya kahise ku Burundi ivyo bice igituma mvuga nti ni ibice nuko hari ivyo batavuga ariko ubona mu nyifato z'abantu hanyuma bigatuma ugumana ubumuga mu buryo bwo kwitwara mu buryo bwo kubana n'abandi urashobora gufata umugenzi wawe uri nk'umuhutu nawe akaba umututsi ukamufata nabi cyangwa uri umututsi ugafata nabi umugenzi wawe umuhutu kubera ko utazi neza na neza ingene icyo kibazo c'amoko cyatanguye nimba hari ugwaruka rumwe tudasangiye ubwoko muhira babwira bati abo tudasangiye ubwoko nibo bakoze amahano muri kahise urabaca kure nanje muhira bakambwira bati nuko nyene mudasangiye ubwoko barakoze amahano muri kahise urabaca kure niba tutaganiriye bizoherera hehe hazogira igihe bishika
ibyabaye muri kahise bikisubiriza. Nubwo ikiringo c'inyuma yo kwikukira ku Burundi arico coba kitazwi canke kitavugwa ko rumwe, birakenewe ko tumenya n'ibijanye n'ibindi biringo vyo muri kahise ku Burundi kugira tubikuremo inyigisho. Haje ikintu ca kahise ku Burundi benshi bamagaruka kuri iki ca ubwicanyi bwagera ba mu gihugu batana ko amakosa abahutu canke abatutsi, ariko je nibaza ko ahanini ako siko kahise kari mu bindi vyinshi vyabaye. Kahise ku Burundi gatangura kuva kera cyane, sinduba kera cyane, ariko twarabona abantu bagenderanira abo bita abahutu n'abatutsi bakanasangira bagahamagarana umwe ahishije urwagwa agatumira uwundi bakaza bagasangira. Ibyo byarabaye no muri kahise ka kera, aho wasanga hatarabaho n'ibyo by'amafaranga. Umuntu yarimye yarahamagara mugenzi we ati wewe ko warose ubushaza nanje nkaba narose ibiharage, bagahana. Ako kara kahise keza cyane ku Burundi. Hari intambara zagiye ziraba bikura abaza kuducura bufuni na buhoro nk'uko bakunda kubivuga. Twarabonye abahagarara nk'abagabo akagwanira igihugu. Ako nakahise keza cyane. Ubwo gwaruka rwagaragaje inyota rufise mu bijanye no kumenya kahise kacu. Inyota izohera mu gihe ako kahise gashoboye kuvugirwa ku mugaragaro. Eka ndetse n'abahinga bagasenyera ku mugozi umwe kugira bigire hamwe ukuntu kahise ku Burundi ko kwiragizwa.